muere Keith Flint, cantante de The Prodigy. Flint falleció este lunes a los 49 años. Según informó la policía de Essex, en el este de Inglaterra, fueron alertados por la mañana y cuando llegaron a la vivienda del cantante, en la ciudad de Dunmow, encontraron a Flint muerto. Según la policía, la muerte no está siendo tratada como sospechosa. Flint mezcló provocación y desafío en el escenario y en los vídeos como marca distintiva de su origen en el punk rock y el hip hop. Nace musicalmente en el entorno de la música electrónica, a la que decía rechazar, y de las fiestas rave. Grabó 3 discos con The Prodigy. El último de Flint es No Tourist. Tenía prevista una gira con 11 conciertos por Estados Unidos en mayo. El tema Smack the Beach Up fue votado por los espectadores de MTV como el vídeo más ofensivo de la historia, con el que el grupo alcanzó sus más altas cotas de provocación y encapsulado escándalo.